Jadi kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus, man banta kerina, serayan Tuhan bage pe perpulungen. I jenda isehken kami bahan sermon kerna pekan kebaktinta, pekan kebaktin keluarga wari si peduaken. Jadi ope denga kita seh ku bas sermonta enda, radu ras lebe kita ertoto man Tuhan Dibata, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, Kam Tuhan Dibata Bapa si nisembah ras puji kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas waktu kesempaten si ibereken Kam denga man kami kerina anak-anakNdu serayanNdu, guna banci erlajar kerna kataNdu, terlebih-lebih erlajar kerna kataNdu i bas pekan kebaktin keluarga berngi si peduaken enda. Kentisik nari ate kami seh ku bas pengogen, Tuhan, Kam si masu-masusa, seh kari ku bas kedungenna, kami nuriken kerna kataNdu si jadi banogen kami bas wari enda. Melala bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, ibenaken kami kerna sermon enda. Amin. Invokasionta e me kap ibuat i bas 2 Petrus 3 ayat 18, iogeken kami jenda man banta kerina. Tapi tetaplah kam ertambah-tambah i bas lias ate Dibata, bage pe ertambah-tambah pemetehndu kerna Tuhan ras si Engkelini kita i bas Jesus Kristus. Terpujilah Ia genduari seh rasa lalap. Amin. Pengogenta i bas kitab Kejadin 4 ayat 25 seh 26 nina bagenda. Ndehara Adam mupus sekalak nari anak dilaki. Nina ndehara Adam, "Enggo ibereken Dibata bangku sekalak anak dilaki ganti Abel, si enggo ibunuh Kain." E maka ibahanna gelarna Set. Set lit ka sekalak anakna dilaki, Enos, ibahanna gelarna. I bas paksa e mulai me kalak erlebuh nandangi gelar Tuhan i bas kebaktin. Si jadi bahan khotbahta e me kap Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 31 seh 34. Nina bagenda, ngaloi rasul-rasul nina, "Teklah man Tuhan Jesus, gelah kam terkelin, e me kam ras isi jabundu." Jenari iberitaken rasul-rasul e kata Tuhan man bana ras man kerina isi jabuna. I bas jam berngi si ndai pe ibaba kepala penjara e rasul-rasul ndai ku bas sada ruangen, jenari itambarina luka-lukana. Kenca bage iperidiken rasul-rasul kepala penjara ras isi jabuna. Ibaba kepala penjara e rasul-rasul ndai ku rumahna jenari isuruhna man. Meriah kal ukur kepala penjara ras isi jabuna, perbahan enggo tek ia man Dibata. Temanta e me kap jabu si erkiniteken. Sada, jabu e me sada unit sosial si kitikna si ipanteki Tuhan Dibata, lako jadi ingan nehken rencana Tuhan guna sikeleng-kelengen, guna sihamaten i bas jabu antara bapa, nande ras anak-anak. Jabu si erkiniteken e me jabu si njadiken Tuhan jadi pusat ulu kegeluhen i bas jabu, ras nggeluh erpalasken pengajaren Tuhan i bas ngalaken erbage-bage dampar kegeluhen i bas doni enda. Alu kata si deban, jabu e jabu si erkemalangen man Tuhan Dibata. Si menaken pendidiken i bas jabu e me ngajarken gelah tetap mehamat man Tuhan Dibata. Si peduaken, i bas tep-tep dahin si nilakoken kita, pasti lit i je resikona. Bagem dahin i bas mberitaken Berita Si Meriah. Lit konsekuensina. Bagi pengalaman Paulus arah renungenta sekali enda, i bas ia pembarken Berita Si Meriah, e me teridah uga perbahanen Paulus i bas ia jumpa ras sekalak diberu si erjinujung, si jadi suruh-suruhen tuanna. Artina, sekalak diberu si erjinujung enda ndai, enda lit tuanna. Janah arah pendahin diberu e, tuanna e ndatken melala untung. Diberu si erjinujung e, ikut-ikutna lalap Paulus ras Silas bage ia jumpa ras Paulus. Nina diberu si erjinujung e, e maka kalak enda, maksudna i jenda Paulus ras Silas, alu ngataken maka kerina ia e me persuruhen Dibata si meganjang. Iturikenna man bandu e me kap dalan keselamaten. Enda ilakokenna terus-menerus, ku ja pe Paulus ras Silas lawes, iarak-arakna lalap. Seh makana lanai sabar Paulus, e maka isergangina setan si lit i bas diberu si erjinujung e. Nina, "I bas gelar Tuhan Jesus Kristus kusuruh kam ndarat i bas diberu e nari." Minter ndarat setan e. Kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus, tentu enda berdampak nandangi tuanna. E me kap si njadiken diberu si erjinujung e jadi suruh-suruhenna. Erkiteken merawa kal ia, jenari nembeh kal atena man Paulus sebab enggo bene pencarinna. Paulus ras Silas itangkap kedungenna, jenari isaren ku lebe penguasa setempat i bas paksa e, e me kap pemimpin Roma. Alu tuduhen maka kalak enda ndai duana ngguntari kuta Pilipi. Paulus ras Silas kedungenna ipenjaraken. I bas penjara, Paulus ras Silas ikurung i kamar si paling i tengah i bas penjara. Nahena ipasung alu beloti si galang. Janah ope Paulus ras Silas isiksa endesken penjahat kelas kakap. Bagem Tuhan la pernah nadingken suruh-suruhenNa si setia, e me kap Paulus ras Silas. Amin pe Paulus ras Silas ipenjaraken, ipasung, janah kenca e dung iligasi, isiksa luar biasa, tapi la e erbahanca Paulus ngadi ersembah man Tuhan. Tapi tetap ia ertoto man Dibata i bas penjara, jenari tetap ia rende muji gelar Tuhan. Janah i bas paksa e, lit kejadin si mehantu kal i bas penjara e, e me kap reh linur si mbelin. Kerina labah i bas penjara e talang senina ras turang. Bage pe nangtang kerina rante-rante si ngiket tan kerina kalak si lit i bas tahanen e. La hanya rante si ngiket tan Paulus ras Silas, tapi kerina bebas i bas rante-rante pengiket i bas penjara. E maka kenca linur e ngadi, medak me enda kepala penjara. Idahna talang kerina pintu penjara, janah idahna enggo lepas rante-rante si ngiket tahanen e. Tentu kejadin e maba kebiaren si mesangat man bana. Sebab ia itugasken, ibereken jabaten si penting selaku kepala penjara, e me kap mengawasi ras engkawali kerina kalak tahanen. Iakapna kerina tahanen ndai enggo bubar, enggo kiam. Tapi nina kai, nina Paulus, "Ola sakati bandu, sebab kami i jenda denga kerina." Enda banci kari sinen i bas ayat 28. Kekelengen i bas Tuhan, i bas kejadin si luar biasa enda, iidah kepala penjara, isaksiken kepala penjara, maka Paulus ras Silas ngasup mempengaruhi kerina tahanen si lit i bas e, segelah ola kiam. Em dalanna kepala penjara ndai selamat. Lang banci sibayangken deh kam apa yang dia terima adi sempat tahanen, termasuk Paulus ras Silas, banci kiam ras bebas. E maka idahina Paulus nina, "O Tuan, kai harus kubahan gelah aku terkelin?" Kekelengen i bas Tuhan, enda penungkunen si sangat menarik kal. Sebab kenca jumpa ras Paulus, kepala penjara e memiliki penggejapen bahwa jabatan sebagai kepala penjara situhuna e labo maba kemalemen ate si tuhu-tuhu man kegeluhenna. E makana bage jumpa ras Paulus, igejapkenna sesuatu berbeda. E maka idahina Paulus nina, "O Tuan, kai harus kubahan gelah aku terkelin?" Kata terkelin enda, e mekap selamat. Kai nina Paulus ngaloi i bas ayat 31 i bas pengogenta? "Teklah kam man Tuhan Jesus, gelah kam terkelin, kam ras isi jabundu." Enda, Paulus makeken kesempaten enda guna nehken pengajaren kebenaren Kata Dibata nandangi kepala penjara ras isi jabuna. Nina sekali nari, "Teklah man Tuhan Jesus." Kata tek e mekap ngaloken Jesus secara utuh. La setengah-setengah, tapi sepenuhna aloken Ia jadi Tuhan. Sebab Jesus e, e mekap Juru Selamat man kalak si ngakuken Ia jadi Tuhanna. Si ngakuken Ia e me Anak Dibata. Tek, percaya maka Jesus e Anak Dibata kap si niutus ku doni enda, lako nelamatken kerina manusia si tek man baNa. Bage pe tek nandangi kai si ikataken Tuhan Jesus, sebab kataNa e em kebenaren ras kegeluhen. Tek maka i bas Jesus lit kegeluhen si tuhu-tuhu. Tole pe kata tek ntah pe kata percaya, e me nggeluh i bas kiniteken e sendiri, tinggal di dalam Jesus, janah kataNa e, e mekap jadi ikuten i bas ndalani kegeluhen i bas kerina paksa i bas doni enda. Kekelengen i bas Tuhan, i bas ayat 32, i jenda teridah maka Paulus e erberita si meriah man kepala penjara ras isi jabuna. Teridah maka keselamaten si isehken, berita keselamaten si isehken Paulus, ialoken kepala penjara e. Seh maka ia ndatken keterkelinen penuh. Kenca ialokenna Kata Dibata, kiniteken kepala penjara e icidahkenna arah perbahanenna. I bas ayat 33, i jem teridah maka sekalak kepala penjara enda ada perubahan si luar biasa. Ndube ipenjarakenna Paulus ras Silas, tapi kenca lit perjumpan ras Paulus janah kenca kepala penjara e ngaloken kata kebenaren, Kata Dibata i bas Paulus nari, i bas jam berngi si ndai pe mis ibabana Paulus ras Silas ku bas sada ruangen. Kai si ilakokenna i je? E mekap ngelai Paulus ras Silas. Iurusna, ibersihkenna kerina luka-luka Paulus, bekas iligasi, bekas irante, bekas ipasung. La hanya ibersihkenna senina ras turang, tapi itambarina alu mehuli. Teridah pe luar biasa ulih buah kiniteken kepala penjara e. Si peduaken lanai ia mbiar. Lanai ia mbiar ngenen ise pe, termasuk nandangi pemerintahen Roma si memenjaraken Paulus ras Silas, lanai lit kebiarenna. tapi justru icidahkenna alu ukur si pelcik isampatina Paulus ras Silas. Kenca bage i bas ayat 33b, Paulus pe nehken pelayanen, e me kap mperidikenna kepala penjara ras kerina isi jabuna. Tandana kepala penjara ndai ras isi jabuna tek nandangi Tuhan Jesus. Kekelengen i bas Tuhanta, teridah meriah kal ukur kepala penjara e. Lahannya ilakukenna pelayanen i bas membersihken kerina luka-luka Paulus ras Silas. Lahannya nambari, tapi kenca si e ijamuna ia i rumahna alu berena man. Kekelengen i bas Tuhan, enda me teridah buah kiniteken kalak si erkiniteken. Kenca ia ngaloken Kristus, jera, robah ras tobat, aksina teridah, meriah ukurna ras malem atena. Keluarga kepala penjara e, e me kap ras isi jabuna ikataken keluarga si erkiniteken. Kekelengen i bas Tuhan, i bas invokasionta, i je ikataken maka kalak si tek man Tuhan Jesus ertambah-tambah pemeteh kerna Tuhan Dibata, si ialokenna seh maka terpuji gelar Tuhan i bas geluhna. Enda me teridah i bas kegeluhen kepala penjara ndai, bage pe ras isi jabuna. Ertambah-tambah keriahen ukurna, ertambah-tambah idah kekelengenna, si pertemenna lebe icidahkenna nandangi Paulus ras Silas. I bas pengogenta Kejadian 4 ayat 25 seh ku bas ayat 26, enda ngerana kerna jabu Adam ras Hawa. I bas paksa e, keluarga Adam lit i bas kecedan ate. Getem kal pusuhna. Engkai maka akapndu la getem? Erkiteken anakna Kain munuh agina Abel. Teridah maka keluarga enda i bas didik anak gagal. Tapi la e erbahanca ia sirang ras Tuhan. Icidahken Dibata tetap keleng atena nandangi keluarga Adam. E makana ipelimikenna ka sekalak anak dilaki ku tengah-tengah keluarga Adam, e me kap si tergelar Set gancih Abel. Bage me nina ndehara si Adam, "Enggo ibereken Dibata bangku sekalak anak dilaki ganti Abel." Artina, keluarga Adam e me keluarga si tetap ngataken bujur man Tuhan, keluarga si erpengarapen, janah keluarga si erkiniteken man Tuhan Dibata. Kecedan atena isalihken Dibata jadi keriahen. Bage ka pe kekelengen i bas Tuhanta, bagin si peteluken, e me kap aplikasi si banci isehken kami si merangkum kerina bahan renungenta enda ndai, maka si menarik ras si banci si irenungken i bas pekan keluarga berngi si peduaken enda, e me kap si pemena. Paulus ras Silas i bas ia erkiniteken, amin pe mbue kal tantangen, kiniseran si nialakenna i bas pembarken Kata Dibata, la ia ngadi. Tetap iberitakenna tepat ntah la tepat waktuna. Setiap kesempaten ipakekenna guna pembarken Kata Dibata, berita kerna kebenaren. Si peduaken, pengarapen Paulus ras Silas nandangi Dibata e mbelin kal. E maka teridah pemasu-masun Dibata. La sia-sia Paulus ras Silas i bas pembarken Berita Si Meriah. Teridah arah kepala penjara ras isi jabuna tek ras iperidiken, ngaloken Tuhan Jesus jadi Tuhanna. Jenari si peteluken, jabu si erkiniteken, ndai ituriken e me kap jabu Adam, la bene kinitekenna. Amin pe persoalen si mesangat jadi i bas jabuna. Anakna Kain munuh anakna Abel. E perbeben si berat man orang tua. Tapi i bas si e pe ia tetap erpengarapen man Tuhan i bas jabuna. Seh maka Dibata masu-masu jabuna alu mereken sekalak anak dilaki ku tengah-tengah jabu Adam si tergelar Set, ganci anakna Abel. Jadi kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus, arah kata Dibata si enggo silaken arah sermon Pekan Kebaktin Keluarga enda, alu tema ndai jabu si erkiniteken, teridah maka Tuhan tetap nampati. I bas kerina dampar kegeluhen baik susah, berat kal pe, Tuhan la nadingken sebab jabu e mengandalken Tuhan. Jadi, enda me si banci sehken kami man banta kerina, Tuhan si masu-masu persikapenta guna ngelai i bas Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peduaken. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Amin. Ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, i bas kesempaten enda kami enggo mbuat bagin lako ngelaken i bas sermon bahan Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peduaken. Tuhan Kam si masu-masusa, Tuhan si mbereken semangat ras mperlengkapi kerina serayanNdu si ertugas i bas kebaktin Pekan Keluarga berngi si peduaken. Mekuah atendu, kepentaren Tuhan tetap ngajari kami. KesahNdu si Badia si nampati kami, gelah kataNdu banci ipetangkas i bas berngi si peduaken enda alu tema jabu si erkiniteken. Bujur Bapa, aloken Kam pertoton kami, reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Amin.